Primero nos comemos la chocolatina. Podemos utilizarlo para poner nuestra chocolatina. Y este papelito que tenemos por acá, con mucho cuidado, lo vamos a quitar. Este nos sirve para leer y conocer algo de los animales, de las plantas y otras cosas. Y este, que es muy transparente, nos sirve para arreglar los cuentos. Les voy a contar cómo se hace. Yo tengo un cuento que me parece muy divertido. Se llama Juan sin miedo. Este cuento tiene un par de hojas muy dañadas, como esta. Pero entonces yo sé cómo repararlo. Para reparar nuestro cuento necesitamos los siguientes materiales: el papel transparente de nuestra chocolatina, tijeras, colbón. Lo primero que vamos a hacer es cortar el papel transparente de 2 centímetros de ancho por lo menos. Luego de tener nuestras tiritas de papel, vamos a coger las hojas de nuestro libro que está dañado y vamos a buscar que se vea muy igual y juntar las hojas para que no se vean espacios en blanco. Cuando ya tengamos nuestra hoja totalmente junta y que no hayan espacios en blanco dentro de la abertura que hay, vamos a coger el colbón. Yo lo voy a destapar. Con el palo balso vamos a tomar un poco de nuestro colbón y lo vamos a colocar solamente en donde está la ruptura del libro. Lo vamos a hacer con mucho cuidado para no untar la página total del cuento. Cuando ya hemos aplicado el colbón, con el dedo índice vamos a esparcir un poco el colbón para que no se forme grumos. Al terminar, vamos a tomar el papel de la chocolatina por el lado más liso y lo vamos a empezar a colocar en la forma en la que está la ruptura o la herida de nuestro cuento. Y la ponemos sobre el colbón y vamos a ir haciendo un poco de presión para que se pegue, se adhiera el papel transparente a la hoja del cuento. Ahora le damos la vuelta a la página y lo vamos a hacer por la parte de atrás para que quede más seguro y no se nos vaya a dañar la hoja tan rápido. El mismo procedimiento vamos a realizar con las demás partes de nuestro cuento que estén dañadas o con las páginas que estén dañadas. Por acá tenemos una página que está suelta. Lo que vamos a hacer es que aplicamos el colbón en medio de las 2 hojas . Y colocamos nuestro papel transparente. Presionamos muy fuerte para que se adhiera muy bien el papel al colbón. Si en casa tienes cinta mágica o si tienes la posibilidad de conseguirla,
También puedes utilizarla para reparar los cuentos. Entonces, tomas la cinta, vamos a reparar otra hoja que está suelta, esta que está acá, y tomamos la cinta, tomamos más o menos la medida de la parte que está dañada del cuento y antes de pegar la cortamos. Ahora colocamos la cinta en medio de las dos páginas y hacemos presión. De esta manera la página quedará preparada. Asimismo lo podemos hacer con los lomos de los libros cuando estén dañados, como acá. Entonces vamos a intentar reparar esta parte del libro con un poco de cinta. Tomamos la medida. Y ahora vamos a juntar acá y acá y debemos pasarla al otro lado para que genere presión. Si quedan estas pestañitas, las vamos a poder cortar con mucho cuidado para que no se vea feo. Así podemos reparar el lomo del cuento o también algunas páginas. Ahora bien, después de haber realizado este ejercicio con el papel de la chocolatina, lo que debemos hacer es cerrar nuestro libro, guardarlo en un lugar en donde hayan cosas pesadas, pero que no se vaya a dañar. Puedes ponerlo en medio de más cuentos y lo vamos a dejar secar por 2 días. Luego de 2 días, vas a abrir el cuento nuevamente y al ver que ya esté totalmente seco el colbón, vas a poder retirar el papel con mucho cuidado. De esta manera ya habrás terminado la reparación de algunos de nuestros cuentos y poder disfrutar de la lectura de ellos en familia o de forma individual. Disfruta cada cuento que te llevas a casa. Leopoldina, ahora cuéntanos sobre la propuesta de Bibliomundo. Gracias, Caro, tienes toda la razón. Así como ella, todos nosotros debemos hacer con los libros que llevamos a casa en nuestras mochilas viajeras. Todos ustedes han llevado libros a casa en los préstamos de Bibliomundo, ¿cierto? Y les han dado una mochila así tan linda. Creo que hay rojas también. Vamos a ver qué libros nos han prestado y necesitan algo de reparación. Y vamos a hacer lo mismo que hizo Caro con el libro que tenía ya para reparar. Y bueno, niños, niñas y familias, los invitamos entonces a revisar los cuentos que han llevado a sus casas en sus mochilas viajeras y llevarlos ya reparados en nuestro próximo encuentro en la unidad de servicio.